Tangkhe buk pena dei, sukhe buk buina dei. Naya pho tongmai naya toyung di kormo. Bobile kora kora sei, bobile kora kora sei, bobile. Bahai tongmai khapangni mare kiching song, kha khlai norok jotono kaham kwrwng tongna hinwi. Chwng tini saimanlainai chini bukhuk Tulsi Debbarmani lifestyle eba bini promotion video. Tini hinkhe lifestyle and promotion video se wngsinai. Aboni sai swkang norokno kaisa koina muchungo je chini takhuk Sanjoy Debbarmani YouTube channel no subscribe khlai tondi. Norok o channel twi khe short film video rok nai manano. Norok chajak khe subscribe khlai tondi. Hingkhe phaidi tinini video no chenglai siwana. Bukhuk Tulsi Debbarmani biography saimanani puilano bini real name hwnkhe Sanam Debbarma. Bono nogo ringjakmani bumung eba nickname hwnkhe Tulsi Debbarma. Bini achaimani sal 22 January 2002 o bo achaio. Bini present age hwnkhe 18. Height hinkhe 5.6, weight hinkhe 45 kg. Bini kamini bumung hinkhe Uttor Maharanipur, District Khowai. Favorite food hinkhe muya, kakamuk, awandru tai muikhon, alu baja, abono karwi chicken tai momo rokbo bo thokjago. Bini favorite color hinkhe black and blue. Bini favorite singer hinkhe Neha Kakkar, Tony Kakkar. Tripura ni favorite singer rok hinkhe ba Manik Debbarma tei Parmita Reang no bo chajago, borokni khorang no bo chajago. Bo khoroksa single bwrwi, bini boyfriend kwrwi. Phaidi chwng tabuk saimanani bini qualification. Bo Women College o pori tongo, second year o. Religion hinkhe Hindu. Tabuk phaidi saimanani bini family o khorok bwswk tong. Bini family o jotoi borok khorok bwrwi tongo. Bini baba, bini ama, tei bini bwta, tei Sanam. Bini baba kunu khlaiya, bini ama hinkhe nokni samungrok khlaio. Hingkhe phaidi chwng tabuk saimanlaina. Tabuk present o hinkhe nogo rignai rok tago, ri rok tago, obo hai. Bini first Likee video ni bumung hinkhe Abo acting khlaikha Likee video, Likee abo. Abono karwi kwbangmano bo, o bwrwi le kora kora se. Abono karwi bo online fashion show competition o competition khlaikha second round o. Obo 2020 o year o no. A khlaimani YouTube channel bumung hwnkhe Sugom Film Production. Bini upcoming video hwnkhe phai tongo, norok abo nugwi manai Durga Puja rok laiwi. Obo shooting cholinai Durga Puja rok laiwi. Music video album ni bumung hwnkhe Nono Karwi Tongwi Maya, Nwng Karwi Ani Mungsabo Kwrwi Tongwi Maya hinmani o rwchapmung. Hwnkhe norok tini saima khna bukhuk Sanam Debbarmani lifestyle eba Tulsi Debbarmani lifestyle. Norok o video no chajak kha hwnkhe 500 like supung ridi, ang o video ni bagwi 500 like ni target tonikha. Tei norok obo haino teibo kwtal kwtal lifestyle tei Kokborok cartoon video tei kwbangma editing rok, norok video editing rok tei YouTube related tech video rok norok swrangwi tongna muchungwi tongkha hwnkhe, naitongna muchungwi tongkha, Kokborok Hindi Tech and Entertainment channel no bo subscribe khlai tondi. Hwnkhe haino hai norok bai next video malai phinai. Hambai.